ha, chini hathai, chini teima, chini bolong. Joto nino kaisha kothoma tongo. Borom kuchuk angjaknai kothoma, halok ki filmani kothoma, chini kothoma. Cheng hani besarokni kothoma. Chengno mung kebang ma bering jak phano. Chini kok, chini chamung, chini te. Joto phelai mung tong mani ulobo, chengno tamo thansa khai to ni hinkhe, chini shini mung. Cheng joto kha o hani besa. Hayung rek hani besarok ni salno regui, TTAADC chini hukumu mukumu chini laibu mani goron te chini sini mungno khati naruknani tai hamyani yakni katiranani samai tang phiro jotono hayung rek hani besarok ni salni hamjakma te chi baya pharo sal pasang dodor sing jeman sak terus kan bisa aku layano mi afro kirimi genang rok baksa angkok sama nino sojong liya gajak kubui kok sama nino ambagai kilbil ang pamika kirimi genang rok abut rok ana warna bagai tiar ngai tunggu kai apa nang warna ya ang batam saya sakaba ja samane ja nugmane ja ngai tongmane abono sang sau sabok kebang rompre jaka sabok kebang betar jaka deli saborok sabno rompre jak abon nuk mani kok no sang tomas sabok engkai kubui saka engkai kena kubui na pan masali aisi kubui sama pan setabuke borok direct kum kirma ke kun singya jak kokre je borok rok ozom ya je kirimi genang rok morjes kon tong wana ya jang mane nok jagan isi ti prasar tongo ti prasar ni surimung ti prasar ni hamzak mung tongo aboni logeno buska kana Moroke ay mano sengke hinfa malia moro hake kayo mai patsi hin malia si o situation atlang ina moro ko mogol kiding ciri kok go news channel basa ina ok sawo